Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, krama kaaptiang nenten ngreredang semangat ring kahanan mangkin. Nanging krama miwah angganing UMKM sane keni wusanan ring masan pandemi mangkin, mangda kreatif malarapan makudang-kudang pamargin anyar antuk setata negepin protokol kesehatan. Manat pangurat ekonomi Profesor Doktor Wayan Ramanta, ngraksa kreatif miwah produktif ring tengahing pandemi pinaka silih tunggil utsaha antuk nincapang imun. Ngraksa imunitas tubuh dahat kabuatang tur maning sida mapikayunan becik saha nincapang kreativitas. Minakadi majeng para pangusaha utawi krama ring Bali sane keni COVID-19 taler kelangan pakaryan, mangda nangiang tur mungkah selah usaha pasar utamannyane ring pasar lokal. Salami puniki sektor informal ring Bali durung katampanin becik olih krama, sami ngawinang akeh kadabdabin olih pangusaha saking dura Bali. Bisa, justru menurut pendapat saya, justru dalam rangka kita meningkatkan imunitas kita di musim pandemi ini, kreativitas dan inovasi khususnya bagi teman-teman UMKM itu menjadi saling mendukung. Tadi saya sampaikan, musim pandemi ini adalah kita ambil hikmahnya untuk bagaimana kita meningkatkan produktivitas UMKM yang memang sudah ada untuk menggali pasar dalam negeri kita atau pasar lokal kita di dalam Bali. Kemudian yang kedua, yang semula menjadi tenaga kerja, baik itu tenaga kerja migran maupun tenaga kerja misalnya bidang perhotelan dan lain sebagainya, sekarang mulai belajar menjadi pengusaha, sehingga potensi kita yang sebetulnya luar biasa di daerah Bali ini bisa kita gali dan tidak, atau setidak-tidaknya bisa kita turunkan. Kalau dulu direbut oleh orang asing, dulu direbut sebanyak-banyaknya oleh orang daerah, sekarang kita bisa menjadi lebih banyak lagi menjadi tuan rumah di daerah kita sendiri. Kawewehin taler potensi pasar ring Bali sayuaktinnyane ageng pisan, punika ngawinang patut katelebang antuk jalaran kawentenan pamargin anyar miwah kreativitas. Asapunika taler patut kaelingang kreativitas miwah produktivitas ring masan pandemi. Patut setata anut ring protokol kesehatan 6M, inggih punika nyaga jarak, nganggen masker sane patut, ngwajikin tangan, nyaga imunitas tubuh, nyirangin malelungan saha anut ring pawaras saking pemerintah. Ekayana, Bali TV.